Нохчийн пачхьалкхан университетан куьйгалло жоп делла шайн студенташкара ахчанаш чу сецадо аьлла дехкинчу бехкашна. Тхан университетехь цкъа а ца хилла проблемаш берийн ахчанашна тӀехула. ХӀора догӀучунна дӀакхачадо оха ахча. Цаьргара иза схьадаккха цхьанне а бакъо яц. Тхо тешна ду, тхан доьшийлан имидж талхорхьама йолийна провокаци ю иза аьлла, дӀахьедина университетан хьалхарчу проректоро Киндаров Заура. Шоьтан дийнахь ГӀалгӀайчуьра тӀеман полицин батальон Шемахь новкъаяьлла. Леррина декхарш тӀе а дехкина, хӀинца доьалгӀа хьовсийна полисхой тӀеман конфликт лаьттачу оцу пачхьалкхе. Евкуров Юнус-Бека билгалдаьккхина, ГӀалгӀайчуьрчу эскархой Шеман пачхьалкхо даим хестош ша дозалла деш хилар а, цара гӀоьналлин миссешкахь дакъалоцучу репортажашка ша хьоьжуш хилар а, иштта уьш даймахка юхабогӀучу заманчохь дозаллица ша тӀеоьцуш хилар а. Германига политикан тховкӀело йоьхучийн терахь лахделла гойту кхоалгӀа шо ду. Дахначу шарахь миграцин мухӀажарийн федерал хьукмате тховкӀело ехира 196 000 кхечу пачхьалкхийн бахархоша, ткъа 2017-чу шарца дуьстича, 16,5 процентна кӀезиг ду терахь. Германин арахьарчу гӀуллакхийн министралло дукха хан йоццуш дӀахьедира, 2019-чу шарахь 166 000 тховкӀело йоьхучуьнга ладогӀа дагахь ду шаьш аьлла. Соьлжа-ГӀаларчу Ленинск кӀоштан талламан комитетан декъо бехктакхаман гӀуллакх айдина меттигерчу 56 шо долчу вахархочунна дуьхьал. Иза бехке во кхелехь харц тоьшаллаш дарна. Талламчаш чӀагӀдарехь, цхьана хӀусамдолахо къасточу кхелехь теш хӀоьттинчу цо кӀелхьарлонаш лелийна хилла, нагахь харц тоьшалла дахь, бехк-зулам жоьпалла тӀедожор ду аьлла, кхелахоша шега дӀахьединашехь. Иштта бу Маршо радион боццу хаамаш. ХӀорш, кхиберш бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.